Hola amigos de YouTube, hoy día voy a hacer un origami que esta vez se va a llamar un avión de papel. Primero, antes que todo, vamos a doblar una hoja y va a quedar así. Luego de eso vamos a hacer lo mismo con la otra parte. Que va a quedar así. Luego doblamos esta parte y va a quedar así, y después hacemos lo mismo pero con la otra parte, y finalmente doblamos esta cosa y la doblamos así y quedará así. Y después último vamos a doblar así y quedará así. Le hacemos lo mismo con la otra parte y ya tenemos nuestro avión. Bueno chicos, espero que este video les haya gustado. No olviden suscribirse a este canal y darle like. Espero que la pasen muy bien.